kam cok. Ca bi thuŋ la i̱. Muɔcɛ kɛ tham, muɔcɛ kɛ tham kɛ kuay share, you know. Malɛ, Naath, malɛ, you guys are okay? Mal yɛn. So kuay share, you know. So we are here today to address you about what happened to our brother Bravo Kiss. Kuay share kɔ ba kul jek na yit kɔm. Kä mi liŋ yɛn a bɔ, you know. Mi liŋ yɛn, you guys can tell me so that I can. Mi liŋ yɛn a, you guys, let me know. Mi liŋ yɛn a, you know. So mi liŋ yɛn a, you know, you have to tell me, guys. So we are about to go down. I hope everything is okay. Kuay share, kuay share, you know. You guys share it. 'Cause any ran be kul jek, so we need to address what happened to our brother yesterday, of course. But unfortunately, it's not gonna be me. That's gonna be the artist. Okay, okay. If you guys are hearing me, that's good. That's good, yeah. Kuay share, kuay share, ba jek ni ti ŋuan. 'Cause we want to let people know what happened exactly to dämandan. Okay? Yeah. You guys could share it, share it, kuay share, kuay share, kä muɔcɛ kɛ tham. Kuay share, kuay share, you know. Okay, that's great. That's great. Mi liŋ yɛn a, that's okay. Mi liŋ yɛn, that's fine, you know. Iwa where is him? Let him say some few words. Don't worry, bɛ ruac run, inshallah. You guys will see it all tomorrow. You can speak out, bɛ ruac bɛ lar. Bɛ lar, thank you, I think, for what you guys did. Ja cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä dämandan mi gɔaa bä. Ni diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, all the Naath community. Ni ti ŋuan cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, I think. Kɛ jɛn a la go̱o̱r kɛ wä mi tɛkɛ riɛk mi raan jek, you know. We all can come up with the ideas on dee kɔn. Mi naan a lät kɔn dee kɔn a lat as a family. Yeah, I think tomorrow he can address you guys. Yeah, nɛn run, inshallah. Malɛ, malɛ kɛ na. Mal kɔnä. Mister Nice Body. Kuay lɛ piny mi liŋ yɛn diaal. I don't know. Mi liŋ yɛn diaal kuay lɛ kui̱c. Mi liŋ yɛn jɔwdɛ gua. Mi tëk ram mi te guam mi cia jɔwdɛ liŋ gua, then say it. So that we get along together. Banɛ ju tok kɛɛl kɔn diaal. Mi liŋ yɛn a gua. Te ram kɛl te thin a larɛ. Liŋ yɛn jɔwdɛ. Sunday nyɛ lat. Whoever is closed. Oh, okay, that's good. Di mal kɔn kɔn dial. Ram ra yɛ Hana Niro Jido, as you can see from my page. Okay. So tëëkɛ mi ci tuɔk kɔn. I think ni pan ci nɛy ti ŋuan kɛn ni guut cuma. Nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ yuat. Especially ci kui̱ kɛl ci kɔn kärɔ kɔn nɛy ti la nɛy ti Nuɛri. A lot of people were asking of what happened. You know. By the way, this is now, I can just say it is going to be the third time that this happened. Jɛn jɛ kɔn tuɔɔk ni wän mi kanɛ mi nɔŋ kä public kä yɛn i̱ di kɔ̱kiɛn. Kä dɔ̱ŋ thil ram ci ma ŋa̱c ni dɔ̱ŋ mi lɛ rɔɔdɛ. By the way, kɔn diaal diɛw jɛ lat kɔn ni duŋ Bravo. Ɛn raan kɛɛliw diɛ ŋäcɛ mi ci tuɔɔk kä Bravo pan. Cä yɛ jiök ɛn ɣöö ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn ɣöö bi mi cɛ rɛ nɔmɔ kä Bravo bi tuɔɔk. So mi ci wä guic jiɛ tekɛ duran kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi lɛ di. Rɔ̱ŋ kɛ ji̱ cɛ rɛ mi kua la lat yɛn i̱ di ŋuan ɛn ɣöö ba wä Franks ka̱ŋ kɛ nɛna tha̱a̱ŋ na lo̱k wä ca ka̱ŋ nɛna. Yes, since thilɛ information very clear, diri min guici diri la. Kä ɣä diɛ wä jɛ, mi cɛ jiök i̱ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn, mi dee di̱n ɔ dɔ̱ŋ dee yɛ ka̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ derɛ jɔɔc, kä mi dee di̱n ɔ dee yɛ la thuɔ̱k kä bɛ jɔɔc. You know. Now, diɔ̱ɔ̱kdiɛn a dɔ̱ŋ lat i̱ mɔ, ɛ duŋ 'cause a la video dan ciɛ nɛn mi a jakä ɛ bucä. Kä ŋa, dee yɛ jiök i̱ tɛ wä yɛn i̱ ti na den ɔ video dan ɛ video mi rɛwdɛ. Ciɛ jɛn dɛ video mɛ, min kulɛ bä tuɔɔk wä bia juey gar mi bia wä lɔŋ na jɛ. Tekɛ video mi ca kulɛ lat ɛ gat i̱ pan kɛ run waŋ. Mɛ ba gar mɛ wä yɔc kɛ wäär. So video mɔni mɛ yɔc kɛ cäŋ däär. Yɔc kɛ cäŋ däär, buc a cäŋ a yɔɔri kä. Mëë ci buc a ŋa yɔɔri kä, diɛw jɛ kɔr 2 weeks. 2 weeks ago. Ci buc a ŋa yɔɔri kä cäŋ jɔ ma tɛm i̱ tuɔɔk kä brother. Cä jiök kä mɔ. Cäŋ jiök ni ɣöö ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ja̱a̱n ni cäär. You know. Cä jiök okay, tëë ni cäär. Okay, let me come. Kɔ kɛn ŋä yɔɔt kɛn gua̱n. Cua ju ben. Ben ɛ thok cua kɛ ben jek ni thi̱n. Kɛnɛ bucä. Mɛ cä kɛ ben jek ni thi̱n ɔnɛ, cä kɛ ben jek la mi lɛ rɔɔdɛ, ca jek nɔ Bravo. He was not okay. To the way nan dɔŋ ca jek kɛ jɛ. Ca jek ca gua, kä ci puɔ̱nydɛ ca mat. Mɛn ni mɛn ca ben diɛ wä jɛ, ɛn ram ci ŋä nɛn kä video ran. Ci ŋä nɛn. Kä ŋä, it was not acting. Mi dɔŋ wi̱i̱ ram ni diɛ. Mɛn ni mɛ cä wä, a la last kä video, mi ci wä guic i̱. Tëëkɛ gua̱a̱th mi rɔɔdɛ kɔl thi̱n mi lɛt i̱ ci bok ŋä thi̱n. Cuɔ rɔɔdɛ kɔl. Mɛ rɔɔdɛ kɔl ɛ. Tëëkɛ part mi dɔ̱ŋ kan thuk kɛɛliw, 'cause gua̱a̱th wä nɛ käp thi̱n kan lɛ, kɛn buc ar jɛ lɛ record kɛɛliw. Ca käp ɛn. Mɛn min cä tet Bravo cä kɛ käp, cä kɛ käp jɔk. Ci nɛ Bravo, ci nɛ no̱o̱ŋ, ci nɛ no̱o̱ŋ ni cäŋ. Ci nɛ no̱o̱ŋ cäŋ, ci nɛ nyuɔɔr. Ci nɛ la thiäŋ. So, ci wi̱cdɛ. Mëë cɛ niɛn cäŋ. Kɛ jɛn wäär mɔni, I mean, kɛ jɛn gua̱a̱th mɔni, mɛ te nɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Ŋuɔ̱t tuɔɔkɛ. Right? Mëë ca guic cä wä is okay. Dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ pal piny. A kɛn nɛy ni naŋ duel wal. You know. Cu nɛ Bravo cu nɛ kul kɛ ciaŋ cieŋ. Kɛn ɛn kan Bravo kan jak wä dɔɔk wä duel wal. Immediately. Ca jaŋ ni jɛ kä ca teach kä käp ɛ da̱ŋ ni ca käp. Mëë ca käp kɛ jɛ, 'cause sometime kuecä mi nan yi tuɔk. Either it is a mental problem kä jɛ kiɛ lɛŋu kiɛ ŋu mi dɔ̱ŋ dee jɛ jak wä dɔ̱ŋ derɛ mi cɛr nɔmɔ derɛ tuɔk wi̱i̱dɛ. Kanɛ kɔn ŋa̱c. Ci dee yi kur rɔɔdɛ bä ran naŋ duel wal. You know. So min te ni jɛ thi̱n. Mëë cä Bravo cɛ nyuur cäŋ. Cua jiɛɛn kɔ ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ kuul ɛmär. 'Cause gua̱a̱ wä nɛy nɔŋ thi̱n te puɔ̱nydɛ kɛ leth ni. Wi̱c min wi̱cdɛ tëë nhial ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci Bravo nyuur cɛ nyuur cäŋ. Mëë Bravo nyuur cɛ kuul cɛ tɔ̱ɔ̱c cɛ niɛn dhadu. From there cɛ niɛn. Mëë ca yiɛn ci Bravo cɛ niɛn. So mëë nanɛ cä lɛl cä jiɛn cä wä cäŋ kɔ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ gua̱a̱th. Mi tɔr mi tekɛ jɛ. You know, about social media, what is happening yesterday. This is what I'm talking about. What are you telling me? And this is what we are discussing. Yeah, so ɛn mi cärɛ kɛn ɛmɔnɛ, mëë cä Bravo jak wä tëë cäŋ. Mëë nanɛ cä naŋ wi̱i̱dɛ. Oh, what is going on to Bravo? A jɛn the first question ɛ cä rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ. I was not his cameraman. Lakin ɛ kɔn ŋa̱c. Mɛ kuaŋä lɛ wä nyuɔk ɛ is because I'm not a cameraman. If he mi guic yi. So mi cärɛ kɛn ɛmɔnɛ, mëë ci Bravo, mëë cä naŋ wi̱i̱dɛ. Oh, ɛŋu mi tuɔɔk kä Bravo? First question, cärɛ ya la di mi na. Cä rɔɔdɛ thiec ɛŋu mi tuɔɔk kä Bravo. So mëë ci Bravo cɛ ben kul cäŋ, mëë ca ba̱ny cäŋ, ca ba̱ny cäŋ ala ram mi ci niɛn. So ci läth ɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci läth ɛ näk ɛlɔ̱ŋ, cɛ rɔɔdɛ pal piny. Kä la cä jiɛɛn cä wä, cä jiɛɛn cä wä raar cäŋ. Kɛ cäŋ a cɛ rɔɔdɛ pal piny thilɛ wɛy. Min cä lat gucɛ, cä gucɛ jɔ, gucɛ gäk duel. Ni gucɛ duel gäk. I mean, kal piny. Gucɛ jɔ gäk kal. Of anything yɔ bi ŋä yɔr gäk. Kɔ kɔn ni te cäŋ kɛ jɛ kɛɛl. 'Cause cä jiɛɛn gua̱a̱ nan da̱thin, kɛn cä wä gua̱a̱ tëë jiɛɛn. Kɛ wä nɔ, tekɛ ni ri ŋuan ni ci ruac kɛ video dɔŋ ci tuɔɔk pan. Tekɛ ni ri ŋuan ni nyɔŋ yɔr kɛ bä. Ciɛ man nan ni ŋuan lɔŋ kiɛ yɛn ni ti dɔŋ na family. Tekɛ ni ri ŋuan ni nyɔŋ yɔr kɛ. Tekɛ ni ri ŋuan ni ci luɔŋ kɛ kap nhial. Min ciɛ na luɔŋ kɛ kap nhial kɛ jɛ jɛ nɛ. Ala mi ci duɔɔk tuɔɔk pan. Kɛ rum waŋ. Thilɛ ŋä information ta̱a̱ ni ciɛ na ni ŋuan. You know, thilɛ ŋä information very clear. Mi ca ŋä yɔr kä mɔ, ca ŋä yɔr kä ɣöö ci duɔr cɛ tuɔɔk. Kä gui̱dä. Cä jiök kɛn mɛ cɛ nyɔk tuɔɔk cärɛ kɛ mëëdan, cɛ ŋä jiök. Cɛ jiök nɔ video, ci video ɛ pan. Video mɔnɛ ɛ last 2 weeks back. Video lat yɛn. Mɛ kualɛ mɛ ca kulɛ post ɛ Abuja. So video ɛ pan, mëë ca ŋu yɔr kä video ɛ thiaŋ, palɛ video ɛ thiaŋ. Ca video mi ca ku post kɛ nhiam. Mɛ bi video pan kɛ run waŋ bɛ kulɛ wä nyɔk bɛ raar nɛ, right? Ala yesterday, I mean. Yesterday video ca post mëë ta̱thin, ɛ video jɛn ɛ ca lat yɛ. Where's that nigga now? So min te thin ɔ cɛ tekɛ video mɔ, 'cause te mëë dan ilɛ rɔɔdɛ kä dɔ̱maar ca nɛn. Mɛni mëë ca kul kɛ jɛ. So video ɛ pan kɛ ku rɔɔdɛ lat kɛn ta̱a̱ dan nɔŋ ci tuɔɔk kä Garmɛ. Tuɔɔk ɛ ci tuɔɔk ɛ jɛ kä ɣä kanɛ ŋa̱c. Right? Kanɛ ŋa̱c. Mëë ci buɔ̱c ca cäŋ yɔr kä cäŋ jɔ Garmɛ te naŋ jɛ duel wal. Kä jɔ, okay, kä mi cia luäŋ a kɔ te kɔ kɔ thin a. La naŋ jɛ duel wal. Immediately kɛn i̱ thɔk rac kɔn ɛ Buja. Ci telephone Buja ci liw. Right? Ci telephone Buja ci liw. But cäŋ lar information ɔ naŋ a Garmɛ duel wal. So from there, kan jiɛn, kan wä duel wal kɔ kuec gua̱a̱n te duel wal thin. Kan jiɛn immediately. Cua jiɛn cɛ wä ba kur, te kur ɛmɛ cua ŋa̱r paŋ. Kɔn ɛ ŋɔm gua̱a̱n te ni kɛɛl. Kä jiɛn cua ba kur. So the whole day, mi cia wä yuat kɛ Buja kä, 'cause jɛ ram nɔŋ dee ti kul tekɛ information mi very clear. Kan information mi very clear kan lɛ jɛ kä Buja. Ɛn gua̱a̱th mɔ immediately. So kɔ kan jɛ immediately. Diɛ wä jɛ cien dee ben kä public bä na jiök gaari mi naan ji̱ tuɔɔk kä Bravo jɛ ni. Nɛy ti ŋuan guɛc kɛn video mɔ ni kɛ ɣöö ci video mɔ maybe dɔ̱ŋ lat jɛ pan na, pan na jɛ. Right? But ci video mi lat jɛ pan na jɛ. Ɛ video mi ti thin wä. Ɛ jɛn go̱o̱r ɔ bä lat jɛ. Right? So, Kɛ ɣöö nɔ ɛn ram mi thiec ɛn ɣöö tɔ nan i̱ rɔ thi̱n. Gɔaa ɛ ɣöö di thiec. Right? Kä dee ji̱ jakä ɣöö mi ci information kɛɛliw ca kulɛ jek very clear ciɛ mɛ ca jek ɛn tämɛ bä kulɛ ben bä yɛ bä lalä. Ɛn raan ba bɛ cu liŋ ɛn ɣöö mi lat nan i̱ rɔ ɛŋu. Right? So ɛn cä cu pek kɛ ɣöö di mëë dan i̱ ci tuɔɔk kä Bravo mëë nyaŋä yɔɔt ikɛ ɛ guuc cakɛ jɛ. Which mean mi dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Kä ɣä ca consider juey. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi guic i̱ ci juey a pɛl ɛ ka̱n ŋa̱c 'cause jɛn ŋä ram mi wä kä ram. Right? So kɛ ɣöö nɔ dee yɛ jiök inɔ mi nan ɛ ŋa̱c kä Bravo ŋa̱c jɛ wä juey. But mɛ ci ben tuɔɔk kä tɛl last mi dɔ̱ŋ ci juey. Okay, ciɛ ni bä ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ ŋa̱c information mi very clear mi cɛ ben jek. You know? Mi nan i̱ yuat ca ŋäc jiök nɔ Bravo ci puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ gua̱a̱th. Kɛ kan jiɛn kan wä cäŋ. You know? Cieŋ bä ca jiök ni ŋä cɛ wä duel wal. Which mean gua̱a̱ni liɛŋ mi very clear bi ben kä na bi na bä lar wä nɛ mɛ tɛn tɛn tɛn. Ɣöö bi na kulɛ la duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ni wä ci information mi very clear ci jek kä na. So yɛn i̱ ti na dɔ̱ŋ ti kɛ ni ŋuan ti wä la liŋ ni kac la liŋ ni ŋu la liŋ ni ŋu kä a jɛn bä lat yɛn. Mi guic ji̱ wä kac naŋ kɛ rɔ kɛ kä mi guic ji̱ thuɔk naŋ kɛ riet nan dɔ̱ŋ cɛ la. So mi nan dɔ̱ŋ bä lar yɛ yɛn i̱ tin kɔ̱kiɛn a ɣöö di. Ala ɣän mi tëëkɛ information mi dɔ̱ŋ dee gaat di jɛ tɔ̱w ala kɛn di ɣöö jɛ ci buc a ben live kä yɛ yɛn diaal mi naan. Cia guic ni ɛn kan guic. I was sleeping. So mi tëëkɛ mi cia liŋ kä Buja, Buja should be the right person mi dee kɔn diaal dee kɔn kam ta̱a̱ tuɔɔk ɛ jɛn kɛ nhiam. You know, kɔn ta̱a̱ tuɔɔk yɛn kɛ nhiam jɛn ma tɔr ma dee lat yɛ kɔ cäŋ yɔɔri kä kɔ ci dee man an te tekɛ mi cil cien Bravo cien a dee liep ran. Wäär kɛn cäŋ dee cien Bravo yɛn dee liep. Nɛn na kɛ ta̱a̱ na no̱ŋ ji̱ kueth kɛ na kä social media. Tekɛ ni di ŋuan kueth mɛni ni di dit ti dɔŋ ci ran dee kueth di di kueth ni wä gat dee mɔ mi ji̱ ŋur mi di̱i̱t. Di di kueth ni wä gat dee mɔ jɛn mi dɔŋ dee tuɔɔk wi̱i̱dɛ mi la thɛm ram mi di̱i̱t ci duŋ ŋa̱r diaal dɔŋ ca jɛ kɛ ni diaal. You know, pan I was even in live do duŋ wut mi yal Bol Brown. Lat kɛ ni nyin ŋa̱a̱ri wut mi di di lat ni nyin ŋa̱a̱ri. Ri gua̱n kɔ di lat ni nyin ŋa̱a̱ri. Mi dɔ̱ŋ cie jek ni wä ti kɛ mi ci tuɔɔk kä ram mi cɛ rɛ Bravo kiss ma go̱ri wɛy. Go̱ri wɛy bi find out wä ni mɛ wee di cɛ tuɔɔk kä gadu cɛ tuɔɔk kä gadu muɔɔr. Cie wɛy kɛ wä si dɔ̱ŋ bi na kueth ni rɔ bi na challenge ni rɔ di no. Di dee kulɛ ŋa̱c di mi naŋ rɔɔdɛ ciɛ lia̱a̱. Ok, ciɛ marɛ dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ bä lar yɛ tekɛ ni di ŋuan yaŋ cop kɛ telephone kan yɛ luɔ̱ŋ kɛ kap nhial. Ci ni di ŋuan complain te ni di ŋuan yaŋ bä caŋ bä ni kueth la kueth kɛ ŋa. Riet ti dɔ̱ŋ ci rɔɔd yɛ. Ma kueth kɛ ŋa ma thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ cɛ kɛ loc kɛ jɛ kɛ thilɛ ŋa information very clear. You know? So you need to go and come and tell us the truth. What am I talking about? Please. If you have not got us on point, please reach us as we are moving on. So, ɛn mi cɛr kɛ nɔmɔ ni mi nɔm dee lar yɛ wä, mi nɔm ci wi̱c nɛɛni diaal gɛɛ, mi ci naath family gɛɛ, mi ci Nuäär kɛɛliw cɛ gɛɛ. Ɛ jɛn a nɔm dee lar yɛ nɔmɔ mi ŋa̱cä. Getting the truth and more details. Okay, you will come and also find more from us. So mi na dɔ̱ŋ teni jɛn thin ɣöödɛ. Ca nɛn kɛn i̱ di ŋuan kueth kɛ ŋäk kɛn. Diɛ wä jɛ thilɛ duŋ ram mi go̱o̱rɛ kä kɛn i̱ di diaal dɔ̱ŋ ci kueth. You know? So ci wä dɔ̱ŋ diɛ mu lat ba dee ben dee lan i̱ yɛ thuɔ̱k. Cu guic cɛ rɛ wä dɔ̱ŋ tëëk mi dee diɛ mi dee ran go̱o̱rɛ jɛ. But go̱o̱rɛ wä di information mi very clear di yɛ jɛ kɛ. Ci kueth kä kɔn. Luth ram rɔɔdɛ ni dhɔri ni gua̱a̱th nan bi thin. Right? Ca ram mi pith kɛ piɛthɛ. Mi latdä mɛnɛ, latdä ni music, mi jakä nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ jakä bi lɔcdi tɛth. Mi ci lɔcdi tɛth kɛ jɛ, it's okay. There is a lot ti dɔ̱ŋ dit kui̱ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. So cu cop kä ŋa, bi cop bi ŋä kueth ba, kä dɔ̱ŋ kini ŋa ŋa̱c kä kini ŋa lɛ. So mɛ ca jäkä social media kun i̱ diaal kɔ̱kiɛn ku kɛ rɔɔdiɛn promote kɛ show na, please. This is a warning to those that who were abusing me yesterday. Kä kui̱ kɛn dɔ̱ŋ in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Bravo takɛ jɛ kɛl is my real brother. Right? But mi tëëk mi ci tuɔɔk dee la na wä one, two, three tuɔɔk ɛn ɛnɛ. I'm telling you, nɛy ti kɔn ca lat yɛn cieŋ i̱ te riet mi ɛ kɔn lar cä wä yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ yiër kɛn yɛn nɛy ti kueth ɛna. Diɛ wä jɛ mi ti rɛy ruɔl mɛ mi ti kä Nairobi kiɛ ti kä Sorry, jaŋä lɛ yɔt kä. So ɛn mi naŋ dee lar yɛ jiök ni yɛ te kä. Sorry, a lot of people are calling. So ɣän ɛ ji̱n cuŋä judge kä ki̱ni mi na nɔŋ tekɛ ɣän ki̱ni ɛn ilɛ. So ɛ jɛn reason ɛnɔŋ dee ba̱ny jɛ kɛ nhiam ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö ji̱n ram ɛmɔ cuŋä pɛr kɛ kueth go̱o̱r ni information mi very clear gɔaa. 'Cause ci nɛy te cäŋ kɛɛl kɔn a bravo. But la ba cäŋ gua̱a̱th ɛn a nɔŋ tëë jɛ. You know? So kɛ ɣöö nɔ a kɔn rɔɔdan cia guic ni ɣöö bi na kueth ni rɔɔdiɛn kɛ way mi thia̱k. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn advice ni rɔɔdan kɛ jɛ. You know? Jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi na rɔɔdiɛn pɛr kɛ kueth kɛ ɣöö te ŋak thi̱n kɛ ŋu thilɛ video mi cä naŋ, right? Video te nɛn rɛydɛ jɛn kuan lat yɛ ɣöö video te nɛn thi̱n. Right? Cä ben mi yaŋ cɔl cä situation de ca nɛn. Ram mi nan dee käp ci buc a yɛ dee luɔ̱ŋ käp. Ɛn käp jɛ mɔnɛ. Alright, kɛ mi nan yi tuɔɔk jɛ. So kɛ ɣöö nɔ dee ji̱ jiök ji̱ ram mɔnɛ mi ci ŋä pɛr kɛ kueth, please. Lam ni ja go̱o̱r yio̱k duɔr kɔn liŋ, lakin raan ni kueth, lakin raan ni lar mi ji̱. Cu rɔɔdu yuɔr kɛ riet ɣöö ba ji̱ kulɛ ŋa̱c ji̱ ram mi lɛ riet a bä raar kɛ ŋa. That's not being a man. That's not being a man. Ɛ wut la liep duɔr kɛ liw kɛ mi ci kulɛ thuk bi kulɛ thuk. But wuni kä social media, most of us are like ladies. You know? So, secondly, I'm going to ŋa̱t kä nɛ di kɔn rɔŋ thil TikTok nɛ mɛ information mi dee kam here. I'm going to finish it well and clearly kä my TikTok page. Tɛ bä wä, then kɛ ta̱a̱ na nɔŋ tɛ bravo, then I will tell you. Kɛ page dä, go̱r nɔ bɛ ben kam information wani. So I'm going on my TikTok page. You get me there, we complete it there. Thank you.